Poliglotski način. Učite se več jezikov hkrati. Tema lekcije. Kuhinjski pribor. Krožnik. El plato. L'assiette. Il piatto. O prato. Skleda. El cuenco. Le bol. La ciotola. A tigela. Skodelica. La taza. La tasse. La tazza. A chávena. Lonček. La taza grande. Le mug. La tazza grande. A caneca. Kozarec. El vaso. Le verre. Il bicchiere. O copo. Krožniček. El platillo. La soucoupe. Il piattino. O pires. Vilica. El tenedor. La fourchette. La forchetta. O garfo. Žlica. La cuchara. La cuillère. Il cucchiaio. A colher. Čajna žlička. La cucharilla. La cuillère à café. Il cucchiaino. A colher de chá. Jedilna žlica. La cuchara sopera. La cuillère à soupe. Il cucchiaio da tavola. A colher de sopa. Naš. El cuchillo. Le couteau.
Il coltello. A faca. Nož za maslo. El cuchillo de mantequilla. Le couteau à beurre. Il coltello da burro. A faca de manteiga. Jedilne palčke. Los palillos. Les baguettes. Le bacchette. Os pauzinhos. Prtiček. La servilleta. La serviette. Il tovagliolo. O guardanapo. Podstavek za krožnik. El mantel individual. Le set de table. La tovaglietta. O individual. Prt. El mantel. La nappe. La tovaglia. A toalha de mesa. Lonec. La olla. La marmite. La pentola. A panela. Ponev. La sartén. La poêle. La padella. A frigideira. Ponev za cvrtje. La sartén para freír. La poêle à frire. La padella per friggere. A frigideira para fritar. Kozica. El cazo. La casserole. Il pentolino. O tacho. Pokrovka. La tapa. Le couvercle. Il coperchio. A tampa. Kotliček. El hervidor.
La bouilloire. Il bollitore. A chaleira. Čajnik. La tetera. La théière. La teiera. O bolo. Vrč. La jarra. Le pichet. La brocca. O jarro. Pladenj. La bandeja. Le plateau. Il vassoio. O tabuleiro. Servirna skleda. El cuenco para servir. Le saladier. La ciotola da portata. A taça de servir. Servirna žlica. La cuchara de servir. La cuillère de service. Il cucchiaio da portata. A colher de servir. Deska za rezanje. La tabla de cortar. La planche à découper. Il tagliere. A tábua de cortar. Lupilec. El pelador. L'éplucheur. Il pelapatate. O descascador. Strgalnik. El rallador. La râpe. La grattugia. O ralador. Na Flashcards Luna je na voljo več kot 180 tematskih kompletov, 6 pa se lahko učite več jezikov hkrati v katerikoli kombinaciji, ki jo izberete. Skenirajte QR kodo, odprite ta komplet in sestavite svojo kombinacijo jezikov.